Oya o. Oya. Ore nẹ a? Okay. Facebook wẹ wa la na, wa họn ni a ma si wan. Okay. Okay. I ma guan, I ma guan later on. God bless. Ọ ya bẹdẹ nẹ, Ẹdo hia fẹfẹfẹ, wa bẹdẹ nẹ, wa ba avan, wa ba ota, wa ba owiẹ, dade ehe ne uwa ye vbe ota agbọn. Wa gia si koko na na erhunmwu na ghẹ ugamwẹ ọghe Osa ọghe ẹdẹ nẹ. Wa gia na erhunmwu ne ọ yan emwa, Osanobua mwa, vbene erha kọghọ ọmọ kọghọ Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, ma si koko ne ima ru ugamwẹ ne uwẹ ne Osa ne oghodua. Wẹ ọ rhie ẹdẹ nẹ na ne ima, wẹ ọ yan rẹn, ru ẹse o. Ẹmwẹ ruẹn ne ima ru ẹdẹ nẹ gie la ma orhiọn lahọ. Rhan ma orhiọn, rhan ma ekhọe, rhan ma ẹwaẹn ne ima ya rọnrẹn. Ne ima vbe ya gu uwẹ ne Osa ne oghodua vbe ẹdagbọn. Ẹ gi ima zẹ ga vbe mu ne uhunmwu wan. Rhie ẹdẹ ne ima, rhie ẹghẹ ne ima, rhie ẹtin ne ima, rhie iyobọ ne ima, ima ya lele ukpo wẹ ruẹ. Fiangbe ẹmwẹ ne ima vbe ẹdẹ nẹ vbe eni Jesu Kristi ne ọ yan emwa. Isẹ. Wa hia bọ khian o. Wa tie ẹvbo hia fẹ ne iran tota na miẹn eke na gu Osa, na vbe vbe ọghe Osa. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, ọ rre ebe Matiu, uhunmwu 9, oviẹn 1 yan gie ya sẹ oviẹn 9 yan gie. Ma tie ebe ne ọ huanrẹn nian. Ebe Matiu, uhunmwu 9, oviẹn 1 yan gie ya sẹ oviẹn 9 yan gie. Wa ghi da họ ẹmwẹ ọghe Nọyaẹnmwa. Wẹ rẹn ighẹ avbe ekeferi ne ọ ma yayi, ẹtiẹntiẹn ẹnrẹn ya kha iran egbe iran. Sokpan ẹ khian ye vberriọ vbe uwa, vbe ẹbu uwa. Ọmwa ke ọmwa ne ọ ghi ho ne ọ khian ukpẹ ọmwa vbe owa obuwa, ọ ka ru ọguọmwadia nẹ. Ọmwa ke ọmwa ne ọ khian re ne ọ wanrẹn, irẹn ni ọ khian ka gọ ọmwa ọvbehe. Ẹmwẹ Osanobua ne ọ rre Bible na tie ẹre na, ẹre na khian o. Nọyaẹnmwa Osanobua, ẹmwẹ ruẹn na, ma emwi ne u rhie ẹre ne u fiangbe, ne ima ruẹn ya lele ruẹ o, ẹdagbọn mwa hia fẹfẹfẹ. Isẹ, isẹ, uyọ Osanobua ekpọnmwẹ ọghẹe. Itu uwa hia fẹfẹfẹ, wa ne ọ re rre, ke ne ọ ma he vbe rre, ya yi uwa hia maa, deghẹ egbe rran uwa hia, deghẹ egbe rran ọdọ, deghẹ egbe rran amwẹ, deghẹ egbe rran emọ. Ẹhẹn, etẹn hia vbo ne gu uwa, deghẹ iran maa, eke ne uwa ye uhunmwu otọ agbọn, deghẹ agbọn vbe ma uwa, iwinna ne uwa winna deghẹ ọ maa, owa ne uwa ye deghẹ ọ fu uwa egbe, ẹvbo ne uwa ye deghẹ ọ fu uwa egbe. Emọ ni vbo deghẹ a koko iran ẹse, a rhie iyobọ ne iran vbene ọ khẹke, wa ko yọ, wa bẹ iwinna, wa bẹ isinmwi ẹro, wa bẹ orhikhan ọghe agbọn na. Ẹhẹn, emwi ne ebe ne ọ huanrẹn tama ima ne ima ya gu Osa nẹ na, ọ keghi gha re ero ne a ya yan agbọn. Ero, ẹtin ẹwaẹn ne a ya yan agbọn. Osanobua gie odẹ ma mwa, ọ rẹn ghe agbọn ne ima ye ghe te ọ tighi, ọ rẹn ghe agbọn ne a ghi ye ghe te ọ su ebiebi, ọ rẹn ghe agbọn ne a ghi ye ghe u ma khian gu mwẹ gberra ẹre nọ. Osanobua bẹghe ima, ọ bẹghe okhirri ne ima hia ghi ye, ọ bẹghe vbene agbọn ghi tighi sẹ hẹ, ọ rhie gie odẹ ma ima vbene ima gha ghi la hẹ, ne ima ghẹ fi eni fi otọ ẹdọn, ne ima ghẹ gie irẹn ne Osanobua miẹn okan, ne ima ghẹ ga agbọn miẹn okan, ne ima miẹn eke na mu sẹ ọre vbene ima ho, ne agbọn na vbe furre ne ima yin. Ebe ne ọ huanrẹn ọghe Osanobua, ẹmwẹ rrọọ ne ima tie ne a hia dẹghe ukpo wẹ Osanobua. Ẹre na, emwi ne ima hia gu ru ẹre, ima gha guan kan ọghe ẹdẹnẹ, ukaẹmwẹ ọghe ẹdẹnẹ, u ka bọda hẹ o, ovbi ọguọmwa, ẹre ọ kọnkọn sẹ vbe agbọn. Ovbi ọguọmwa, ẹre ọ kọnkọn sẹ vbe agbọn. Miẹn emwi ne ọ ku unu Jesu ladian. Ovbi ọguọmwa, ẹre ọ kọnkọn sẹ vbe agbọn. Ovbi ọguọmwa ye vbe ovbi ọkpọmwa. Ovbi ọkpọmwa kegha re emwi ne gie, emwi ne gie nọ lele ọmwa, mu ẹkpo kin lele ọmwa khian, mu ẹkpo lele ọmwa khian. Ẹ wa re ovbi ọguọmwa ne ọ mu ẹkpo lele ọmwa khian ma kha na, ovbi ọguọmwa, eke ne a rhirhi gha ye, ne ọ ghu ghẹ rre, ne ọ ghi gẹ ẹvbo. Ne a tie yo tie rre, ne a ghi gie uhunmwu. Ne a tama vbene a gha ru emwi hẹ, ne a gu gui deghẹ ọ ma gba, a i gu ẹgui, a i gu ẹgui sẹsẹsẹsẹ. Irẹn ni, ọ kọnkọn sẹ vbe ẹmwẹ agbọn. Heo! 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 Vbe a ghi la sẹ evba? Jesu vbe erhuanegbe ẹre wẹ, Jesu erhuanegbe iwe eva ọ gha mwẹ. Eva vbọ na tie James kevbe John, ovbi erha ọkpa iran khin, ovbi erha vbe iye. Iye iran eva na na kha na, iran na bu Jesu gha dee, erhuanegbe iwe eva ẹre ọ lele Jesu khian. Iye eva na, James kevbe John na bu Jesu gha dee na wẹẹ, dọmọ o, dọmọ epa. Ẹ Jesu na wẹẹ, ọ bu khian o. Iye avbe ọse mwẹ na khin, vbe ọ ye ẹre na? Vbe ọ mobọ khin? I wẹ ne I do gu ẹe guan. Wa ghi kha hẹ. Okhuo na khama Jesu wẹẹ, ivbi mwẹ vbe eva na ni lele uẹ khian na, I ho ne u rhie iran ye obọ erha ọmwa ke obọ iye ọmwa vbe arriọba ruẹ, wa sa arriọba ruẹ. U rhie iran ye obọ erha ọmwa ke obọ iye ọmwa. Jesu na wẹẹ, ẹmwata. Ọ na wẹẹ, ọ na ghi iran eva na wẹẹ, wa gele ho ne uwa rre obọ erha ọmwa ke obọ iye ọmwa vbe arriọba mwẹ. Iran wẹẹ, ẹ ya wa nọ. Ẹhẹn. Jesu na wẹẹ, ẹmwata nọ. Sokpan wa gha sẹtin wọn ukpu ne imẹ ya wọn amẹ, wa gha sẹtin ya wọn. Iran na wẹẹ, ẹn. Ọ na vbe wẹẹ, ọ na na ọta vbe, wa gha sẹtin ye isamẹ ne imẹ sae, ne a ya dinmwi imẹ ya mẹ, isamẹ ne imẹ sae, wa gha vbe sẹtin, ne a vbe ye, wa vbe ya sa amẹ. Iran na wẹẹ, ẹn, ma sẹtin. Iran wẹẹ, iran wẹ iran sẹtin, iran ma rẹn emwi ne iran guan kan. Ukpu ne Jesu ya wọn amẹ, iran wẹ iran sẹtin ya wọn. Isamẹ ne Jesu sa amẹ, ne a na dinmwi ya mẹ, iran wẹ iran gha sẹtin ne a vbe ya sa amẹ. Iran ma rẹn emwi ne iran gha guan kan. Ẹghẹ ne ọ bun, ẹghẹ ne ọ bun, oghian rre ẹre, oghian ima ma rẹn emwi ne ima guan kan. Ẹghẹ ne ọ bun, oghian ima ma rẹn emwi ne ima gualọ. Ẹghẹ ne ọ bun, oghian ima ma rẹn emwi ne ima ta ladian vbe unu. Ẹghẹ ne ọ bun, te akpikpi ima, akpikpi ima fi eke ne ima ye, ma ma rẹn vbene a la sẹ evba hẹ, akpikpi ọmwa sẹ evba. Iye James kevbe John, ọ na kpikpi vbiẹ ẹre. Wẹ iran ya sẹ ota ya obọ erha ọmwa ke obọ iye ọmwa vbe arriọba Jesu. Jesu na wẹ iran na ma rẹn emwi ne iran guan kan. Wa gha sẹtin ye ukpu ne imẹ ya wọn amẹ, wọn amẹ, iran gha sẹtin. Erriọ emwa ni bun, erriọ emwa bun yan eyan ne iran ma rẹn ototọ ẹre. Erriọ emwa ni bun gualọ emwi ne iran ma rẹn ototọ ẹre. Ma ni bun vbe ẹvbo ebo, ma sa ẹvbo ebo nẹ, ma do rẹn vbene ọ ye ha nẹ, ma do rẹn ukpokpo ne ọ rrọọ, ma do rẹn ọlọghọmwa ne ọ rrọọ, ma do rẹn oguegue ne ọ rrọọ, ma do rẹn uma khian gun ẹgberra ne ọ rrọọ, ma do rẹn ayobọ yunmwa ho ginotọ ne ọ rrọọ. Asẹ ọmwa ne ọ rre ẹvbo ebo, ma ke do rẹn wẹ ẹvbo ebo ẹre ne ima te gha dee. Ẹvbo ebo ẹre ne ima te gha suẹn yi. Ma ma rẹn emwi ne ima gualọ, ma ma rẹn emwi ne ima nọ, ma ma rẹn emwi ne ima khu khian, ma ma rẹn emwi ne ima tie. Eo, emwi ne James kevbe John ta nii, iran wẹ iran gha sẹtin ye ukpu ne Jesu ya wọn amẹ, wọn amẹ, iran wẹ iran gha sẹtin la odẹ ne ọ la ẹn. Ọ si ẹre iran eva nii, egbe uwu ne Jesu wu ẹre iran wu. A kan Jesu mu ugbugbe, erriọ ya vbe gbian, ya vbe ka iran mu ugbugbe. Rhunmwuda iran khare wẹ ukpu ne Jesu ya wọn amẹ, iran gha ya wọn. Isamẹ na, a na sa ne Jesu, isamẹ, a mu dinmwi ya mẹ, vbene a vbe dinmwi Jesu ya mẹ, iran vbe kue na vbe dinmwi iran yọ vberriọ. Wa ghẹ kpikpi ivbi uwa fi ne iran ma rẹn. Wa ghẹ kpikpi emọ fi ne iran ma rẹn. Wa ghẹ sua emọ ya die ye ọlọghọmwa ne iran ma rẹn. A rrie ẹvbo ebo, ya ghi wa hia, ya ghe vbene iran ghi mose hẹ, ya ghe vbene iran ghi viọ igho rre gie ne iran vbe iran hẹ. Wẹ vbe ho ni wẹ ya viọ igho gie uwẹ. Wẹ ma rẹn emwi ne ọ rre ẹvbo ebo, wẹ ma rẹn emwi ne ọ rre iyeke ẹzẹ, wẹ ma rẹn emwi ne ọ rre agberra mwa nẹ. Ghe vbene emwa hia ghi fe hẹ, wẹ vbe ho ne u fe vberriọ, wẹ rẹn eke ne a la si ẹfe ni ya. Wẹ rẹn emwi ne a wa ke do miẹn ẹfe ni ya. Wẹ gha dẹghe emwi ne iran la, wẹ gha ho ne uwẹ gele vbe la ya. Emwa ni bun ma rẹn emwi ne iran nọ, emwa ni bun ma rẹn emwi ne iran gualọ. Hii, oko mwẹ, Jesu na wẹ, I gha rhie ewanniẹn ne uwa. Ewanniẹn ne Jesu rhie ne iran, ọrọre wẹ ne iran tie egbe. Ẹga, ọgọmwa, ọrọre odẹ ne a la khian okpọmwa. Ẹga, ọgọmwa, ọrọre odẹ ne a la khian okpọmwa. He! James kevbe khian ọyẹn ẹre ne a khian okpọmwa. Jesu wẹ i tota gẹgẹgẹ. James i tota ye obọ erha. John i tota ye obọ iye. Jesu na wẹ ẹre ọ gele nọ. Ẹ i re erriọ hiehie, ọ na wẹ iran ma wa emwi. Emwi ne ọ wẹ iran ma iran re wẹ, ọmwa ho nọ, oho nọ khian ukpọ ọmwa, ọ ka mu egbe rrie otọ, ọ ghi ka ga nẹ, ọ ghi ka gọ ọmwa nẹ, ọ ka khian gu ọmwa dia, ọ ka khian ne kherhe ne ovbi a gua, ọ ka khian ne a ma hẹn ẹmwẹ ọnrẹn, ọ ka khian ne a dẹghe, ọ ka khian ne a rhie ẹghẹ na, ọ ka khian ne a ma kue ne ọ ke odaro. Ọ ghẹ ghi a ye vberriọ, Osanobua ne u da zio, ọ do tọn ọmwa ni mu, ọ do tọn ọmwa ni mu, ọ do tọn ọmwa ni mu, ọ do khian ne ọ kọnkọn sẹ. Ẹ na miẹn wẹ emwa ne ọ ga, ọ gu ọmwa dia, ovbi ọguọmwa, ovbi ọguọmwa. Ọ ghi khian ukpọ ọmwa sẹ vbe agbọn na. Ovbi ọguọmwa, ẹ ọ kọnkọn sẹ vbe agbọn. Erha Jesu khare, gelegele ẹmwata nọ. Gelegele ẹmwata nọ. Ọ ya gbe ẹho ama iran, ọ na wẹ wa ghe, wa ghe. Ẹga, ọgọmwa, ọre odẹ ne a la khian ukpọ ọmwa. Ma ne emwa ne agbọn, ma ma rẹn vbene a la khian ukpọ ọmwa. Ma ne do, ma ma rẹn eke ne a la khian ukpọ ọmwa. Ma ne ivbi Nigeria, ma ma rẹn eke ne a la khian ukpọ ọmwa. Ima ro gha fure, a fure, a fure, a la khian ukpọ ọmwa. Jesu na wẹ erriọ o, e wa ghẹ ẹre, do dẹghẹ ẹre. Ẹga, a gọ ọmwa, a la khian ukpọ ọmwa. Wẹ ghẹ gha ga na rhie egbe ye otọ, na mu ẹtin yọ, na mu ekhọe yọ, na mu ẹwaẹn yọ, na mu irẹnmwẹ yọ. Osanobua tobọ ghi tọn ruẹn mu, u do khian ukpọ ọmwa. Eo! Emwi ne Jesu kha ya sẹtin fi ẹe werriẹ o. Wẹ gbe uho ne u do, uho ne u do khian ukpọ ọmwa, uho ne u do khian ne ọ fe, uho ne u do khian ne a ghi hẹn ẹmwẹ ọnrẹn, uho ne u do khian baba, uho ne u do khian yeye, u mu egbe ne u ka ke otọ suẹn. U mu egbe ne u ka sua aba, u mu egbe ne u ka gbe ugbe koko, u mu egbe ne u ka gbe ugbe iyan, u mu egbe ne u ka fie, u mu egbe ne u ka tọn ne erhan ẹgbọ, u mu egbe ne u ka khuẹn, u mu egbe ne u ka gbe ihunmwu orria, u mu egbe ne u ka gbe ihunmwu ikpẹnkpẹn, ihunmwu ikpiyan, u mu egbe ne u ka ra eru, u ke gha rrie Ẹdo, u ke gha rrie Eko, u ke gha rrie ẹvbo ebo, u do khian ukpọ ọmwa. U mu egbe ne a ka gie uhunmwu, u mu egbe ne u ka lẹ hiẹn, u mu egbe ne u ka kpe ọkpan, u mu egbe ne u ka dunmwu ema, u mu egbe ne u ka kpolo, u mu egbe ne u ka họ ọkpọn, u mu egbe ne u ka dọlọ, u ke do khian okhuo ne a ya ne ọ dọ, ne ọ ghi mwẹ owa obọ ẹre, ne ọ ghi guọguọ dia guan. A i ghi fi ukpọ ọmwa vbe agbọn vbe ma na ka ga, ẹ i Jesu khare. He! Ọmwa ne i sẹtin gọ ọmwa, ẹ i sẹtin khian ne a ga vbe agbọn. Iye! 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 U dẹghẹ ẹre. Wẹ ne ọ ho ne ọ fianfian mu ne ọ fian khodaro ne agbọn. Vbe arriọba, vbe iruẹmwi, vbe isi iwinna, vbe isi ẹki na do, vbe isi emwi hia fẹfẹfẹ. Ọmwa ne i sẹtin gọ ọmwa, ẹ i sẹtin khian ne a ga vbe agbọn na. Ugbẹn ya o, ugbẹn ye otọ. Ẹmwẹ ne Jesu khare, a i fi ẹe ya. A i fi ẹe ya. De uwẹ ho ne a gu uwẹ vbe agbọn na, uwẹ ho ne uwa re supervisor vbene iran ta, ne ọ gha iwinna nọ ọmwa. De uwẹ ho ne uwa re director ne ọ yan iwinna. De uwẹ ho ne uwa re manager ne ọ ke odukhunmwu isi iwinna. De uwẹ ho ne uwa re commissioner ne arriọba rhie yọ ne ọ gba oghi iwinna. De uwẹ ho ne uwa re governor ne agbọn ya ghi lele. De uwẹ ho ne uwa re president ne ọ ghi ka yan uwu otọ ẹvbo. Uwu ka dẹvbo. Uwu ka dẹvbo. Osanobua do tuẹn mu. Osanobua do tuẹn mu. Deghẹ u sẹtin gọ ọmwa, deghẹ u sẹtin suẹn vbe ototọ, u sẹtin hiẹn sẹ odukhunmwu. Deghẹ u sẹtin gọ ọmwa, a khian sẹtin gu uwẹ. Ẹ i hẹn, Osanobua tae. Osanobua tae. I miẹn vbene ivbi agbọn wa, iran wa suẹn hẹ, iran gha re nene emwi, iran gha re lala mila. Vberriọ, iran ma he sẹ na gie uhunmwu, iran ma he sẹ na tama ebe na gha ru emwi hẹ, rẹn ho ne iran gha re lala mila. Ho! Ọ ya ru ukpo rere mila, emwi na khian wu, na wu ukpo, ọghe lala mila, na wu ukpo, ọghe giẹrre, na wu ukpo, ọghe yọn gha te vbe ọsẹ. U ma rẹn, u sẹtin ru ẹre, rhunmwuda ọnii, Osanobua kue ne uwa rre evba. Ehe. Ọmwa ne ọ ma ga, ọ ke khian ne a ga, te ọ fure. Otota ke yin erhan ke a sẹ odukhunmwu. A ka ga nẹ, a do ke do khian ne a ga. Ọmwa ne ọ ma ga, ọ khian ne a ghi ga, te ọmwa ni fure. Ho! Rhunmwuda, ọ mwẹ vbene Osanobua ya agbọn na hẹ, ọ mwẹ vbene Osanobua ya agbọn na hẹ. A ma kọ wo, a i ke eva. Ọ mwẹ vbene Osanobua ya agbọn na hẹ. A ka tie abidi, abidi, ke do sẹtin gha gbẹn ebe, ye keke gbẹn ebe gie ọmwa ọvbehe. U ma tie abidi, u do gha gbẹn ebe, gha gbẹn ebe gie ọmwa ọvbehe, erriọ ma rẹn. Erriọ ma nọ. Ẹ i re Osanobua ye o. Emwi ne okhuo ni do nọ ni vbiẹ ẹre, Jesu na wẹ ẹ gia ru. Ẹ gia ru. A rhe miẹn wa wan mẹ, ukpo ni ya wan mẹ, a rhe miẹn wa ru isa mẹ, ne mẹ ru, a i vbe isa mẹ ne uwa. Ọ ghe ne uwẹ a ro obọ erha ọmwa vbe imẹ fu egbe, ne uwa ro obọ iye mwẹ vbe imẹ fu egbe, na wẹ, ẹ i mọ arhiọ ni nọ, Osanobua do da zi ne erha mwa ọ rhie ne ọmwa, u họn ẹmwẹ ne Jesu tae. Ẹmwẹ ne Jesu tae, I tama ruẹn o. Ẹre na, ọ ẹmwata agbọn. Ne u fe, ne u khian ne ọ wanrẹn, ne u khian ne ọ gha winna, ne u khian ne a ghi tutie, ne u khian giẹrre, giẹrre ọ gha rre na ke do te na ru vbọ. Ee, ọ vbe unu so do, u ka ẹko suẹn vbe ototọ. Ẹga ọre okpọmwa. Ẹga ọre okpọmwa. Ọmwa ne ọ ghi ye minister, ne ọ ghi ye emwikemwi, ẹga, a gu mu ẹn ye ukpo ne uwẹ ye, ne u na ghi khian ne ọ wanrẹn, ne a na ghi dia khẹ ruẹ. Ẹ i re ẹfe, ẹ i re igho, ẹ i re ẹtin, ẹ i re osaro, ẹ i re iwegbaro, ẹ i re ofure, ẹ i re afiankaro, ọre okpọmwa. Ẹga, ẹga, ugamwẹ, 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 ọghe ọmwa ọvbehe, ugamwẹ, ọghe agbọn, ugamwẹ, ọghe owa, ugamwẹ, ọghe odẹ, ugamwẹ, ọghe arriọba, ugamwẹ, ọghe osa, ugamwẹ ne ọ wanrẹn, ugamwẹ ọghe ekhọe hia, ekhọe hia, ekhọe hia na, ọ ya mu egbe rrie otọ, a ya ga, a ya ga, ne a ya ga. Ẹ i re okpọmwa. Ẹ i re ofure, afiankaro. Ẹ i re okpọmwa. Ẹ i re efe, ẹ i re okpọmwa. Ẹ i re igho, okpọmwa. Ẹ i re ẹtin lẹkẹti, gbekpa lumaluma, ẹ i ya okpọmwa. Ẹ i re osa o, wẹ ọkpa agbọn ya ghe musegbe, ẹ i re nian ya okpọmwa. Ọ i iwegbaro, uwẹ, u na deghẹ, u na deghẹ, iwegbaro, iye na khian uwẹ, ẹ i re nian ya khian okpọmwa. Ẹ i re ofure, ẹ i re ofure, ofure, a ye ya khian ọgọmwa, ẹ i re nian okpọmwa, ọ ni ya wẹ khian okpọmwa. Wa khẹ ne u fure, ne u bọlọ gedegede ke emwa ya sẹ Eko, ne u bọlọ gedegede ya sẹ ẹvbo ebo, u ma ye khian okpọmwa, u ma ye khian okpọmwa. Emwa sẹ rrọọ ne uwa gba wan. Ne agbọn rẹn ghe okpọmwa. Afiankaro, afiankaro, ọ nian ba ya okpọmwa. Osanobua tae nẹ, ẹgie ọmwa rhọkpa fi werriẹ, wa ho ne u khian okpọmwa, ẹga, mu egbe ne ọ ya ga agbọn gosa. Gia ne erhunmwu. Nọyaẹnmwa Osanobua, wẹ eso na rhie ẹmwẹ ruẹn ma mwa. Wẹ miẹn ibibi odẹ ne ima ghi ye ibibi odẹ, ọ kpọlọ gbe. Wẹ miẹn eke ne ima na bọ odẹ ku, ọ rre gbe. Ma te wẹ a rhulẹ, a i rhulẹ, gberra emwa ni kẹ ya fẹ evba ni a do gha khian okpọmwa. Ma te wẹ a ghẹ fure, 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 a do khian ne a ghi họn ẹmwẹ ọnrẹn. A do gha kpe ihuan kpe emwi hia lele ẹvbo khian, idun ne ima ye gha mu ẹvbo ghe. Ma te wẹ a gha khian aduza, ne agbọn hia i mu ohan rẹn, a la khian ukpọmwa. Eu, wẹ eso na rhie ma ma ẹdẹ nẹ o. Ghẹ a ha mu egbe otọ ya ga ọmwa vbe ehe, ya ga ẹga khian ọmwa khian ukpọmwa. Lahọ wo Osanobua mwa, gie ima rhie ọna ye ẹdagbọn mwa, gie ima rhie ọna yan uyinmwẹ mwa, gie ima mieke na ga agbọn, ga ẹvbo, ga ẹgbẹe, ga ọtẹn, ga okpia, ga okhuo, ne uwẹ mieke na tie ima mu, ne ima ghi khian, do khian na ghi ga. Iyobọ ne ima o, ne ima ya rẹn vbene a ya ga hẹ, okiekie a rre ne ima do khian na ghi ga. Uwẹ sẹ Osanobua, ẹmwẹ ruẹn de fua, mu arẹn ne ima o, fiangbe ne ima o, ẹdẹ ẹdagbọn hia fẹfẹfẹ. Ma mieke na ma, ma mieke na miẹn atọn mu, ma mieke na miẹn afiangbe. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, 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 wa hia wẹ isẹ, isẹ. Wa be vbe uwa wẹ sẹ wa ni rre. Wa ya piọn rẹn eke ne a na wẹ share, ẹmwẹ ne a ta na ne ọ mieke na gba uhunmwu ota agbọn hia. Wa ya piọn rẹn eke ne a na wẹ na subscribe. Ne a miẹn ima vbe mu ẹve ọghe Ẹdo na ne a ya mu fua o, ne a gha miẹn a ta ẹdẹgbegbe. Wa be vbe aro, wa hia wẹ ẹse o. Tie ẹvbo ba egbe iyakhuẹ, ma do tọ ọghe Ẹdo. Ma ta ẹre kherhe ne ẹvbo dẹrriọ, vbene a ya gbe ugbo hẹ, vbene a gha bọ owa hẹ. Biẹ ẹvbo ba egbe a dee vbe iyakhuẹ, ne owa vuọn. Ọ ma kakabọ vuọn ẹre na, wa gie a vuọn. Wa gie a vuọn, ọ ghi ma nẹ ẹdẹ do. Ọfumwegbe ma gha miẹn o. Uzọla na na ye na, gie a uzọla la odaro ne ima hia fẹfẹfẹ. Wa ghẹ mianmian owa o. Iyeke orhiọnmwẹ nọ o. Iyeke ọvia nọ o. Iyeke ọgba nọ o. Otọ esan nọ o. Osẹ agẹnẹbode nọ o. Wa ghẹ mianmian owa. Wa ghẹ mianmian owa. Ne a ghi rhie na, da do owa khian gha gua yi. Ọtan sẹ ukpe wanmwẹ nẹ o. Afiangbe ọghe uwa hia fẹ, ọghe baba do, wa vbe yeye do, wa khian owiẹ, wa khian owiẹ, wa khian owiẹ. Bye bye. Bye bye.